wahanol am ddydd yn wythnos yr Eisteddfod, mae yna llawer o wahanol llefydd o amgylch Blaenau lle gallwch fynd. Genedlaethol yma yw ganolfan siopa. Mae'r ganolfan wedi cael ei sefydlu tu allan i'r dre ac yn cynnwys dros 40 siop fel Marks and Spencers a Gap. Neu gallwch ymlacio a cael paned yn y caffis lleol. A does dim hyd yn oed angen gofidio am trafnidiaeth oherwydd mae yna fysiau rhedeg yn ddyddiol o'r Eisteddfod. Rydw i yma yn y pwll mawr yn Blaenau, dros ben y mynydd o'r Eisteddfod Genedlaethol. Pam mae'r pwll mawr mor anhygoel? Rydyn ni'n icon Cymraeg yn Gymru heddi. Yn 1980 roedd y lle yn gweithio. Mae diwydiant wedi mynd nawr ac mae'n un o llefydd ble mae pobl yn gallu weld peth oedd yn mynd ymlaen. Mae pob dyn ar y site yma yn Canllaw. Un nod fi, pan mae pobl yn dod yma, mae'n cael profiad iawn, mae'n profiad real. Yn y dre hun, mae yna llawer iawn o siopau lleol, tafarnau a llefydd i bwyta bwyd. Gallwch gerdded o'r faes Eisteddfod i'r tre ymhen rhyw 10 munud. Neu gallwch fynd i ganolfan hamdden sydd wedi sefydlu gyferbyn y lle sefydlwyd gorsedd y beirdd yn Rhe Blaenau. Mae yna llawer o weithgareddau yn y ganolfan i'w wneud yn ogystal â pwll nofio sydd am ddim i blant.